Hemprek longletik. Dom sangse. Hemprek longletik. Dom sangse. ASDC candidate Jotson Bey pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. ASDC candidate Jotson Bey pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. No to Tripura State. No rest. No to Tripura State. No rest. No to Tripura State. No rest. Hemprek longletik. Dom sangse. Hemprek longletik. Dom sangse. Hemprek longletik. ASDC pehai nang ma? ASDC pehai nang ma? No rest. No rest. Ante pini J I Kathar alangli ahem aso Anjali Ingti Kathar pu ketok pe rat atum itum dukli puma. APHLC leader penap apot J I Kathar inut IAS retire amonit penap apot dukli puma ante itum. Jongsi alangphan si ingsai se dukli pulote mo kevang irang ave. Pini anuttin ahem asor sitame amethang methang akur chitok pon lapu ma. Lasi hala abangke pini phere meme lapen hiji meme. Apotsi pini J I Kathar along kedodun pini dak itum Nilip ahavar along sitame nangtum sitame matha parsik nangji lapen nangtum asong japu aphan charju nangji. Kachelem alam kali, pini itum khei, Karbi atum khei kangthim, kheipi, ejutang ejubat ingchupik pu abang nang itum aphan nangkematha lapen nangkehok, lapensi itum Sixth Schedule ajakong sitame kelong. Pini laso Sixth Schedule ajakong ke pini itum ketheklong abangke apenang ahem asor amen ta apenang akur kopima halaso akur si chitok pon. Lahelo ma itum Sixth Schedule kachinghon keklem akam lo ma. ASDC ke 1986 amahang nangkethek, 89 aningkan pen election nangkethurloksi non sangsi. Lasi alangtum itum aphan nangkejongdunji atovar ave. Lasi labangso APHLC atum ahokpet abangke ASDC a-movement ingtang. Pehai nang. Jotson Bey pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. ASDC long live. Long live, long live. ASDC long live. Long live, long live. Jotson Bey pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. Jotson Bey pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. Hemprek longletik. Dom sangse. Hemprek longletik. Dom sangse. Jotson Bey pehai lonang. Pehai nang, pehai nang. Jotson Bey pehai lonang. Pehai nang, pehai nang. Dolo, te dak pini vang pen de, posa pine de, masi mui roi ne de. Lasi va mut ke, chetong an dala dak ke kam keklem atum leader atum si, songja atum si chetong. Tangte sir, non la, pi kele ahut, nanglitum la, All Karbi Anglong, matangte la Dima Hasao along pen, nanglitum labangso election chepahai aphan ko-an sai, Karbi Anglong along abang klem-olo. Karbi Anglong pen chetanglo lapen penang Karbi Anglong pensi longpo seta hala Dima Hasao abangke, hala ke kadokave ta chinilo ke chu council election ta Congress na thulong latum la. Aphrang aphrang hili gor atum abangsi theri si. Halaso pen ajok mat council abangke Dima Hasao abangke klemsi. Lasi council along malongle ma la. Ante nangli kini ke thoi pen nangli la kadokave arat aphan kisi bachan ke non election. Kadokave arat ke ilitum ke chesongbom. Chesong kam kechunji aphansi la ke kimi alam kailo. Mane BJP Congress ason la chechak ma klemkledet program kali. BJP Congress atum ba J I Kathar atum abangke lake chechak chotpo akam abang klemkledet. Nelitum abangke chak chepin pensi klembomlo, keklemtang laso non kedambom akam abangsi kam pechunpo. Dak ke isi ke Hemprek, Hemprek ta kelongle arai dolo lake hadak. Mane Bharat kachari aron alo alongsi ketok-anglo. Lake Karbi Anglong lapen Dima Hasao pensi amen tok-ang khangjang. Dak la hini pensi isi a-Hemprek so selam pipo pu. Hala ke tok-ang alam do. Muthe dak a-leader atum Congress punon, BJP punon, ba Jayanta Rongpi tang hala tang hala tang punon latum chesong pememedet hadak. Mane poklona akam choklem dam rong thukche apotsi laso Hemprek longledet. Si non ma rat chithur thupaklo, chilonglo pulote lake, mane Hemprek ke longpo, la isi lo lake. Hini abang ke dak akesung non hospital ta doctor dodo ave ave non Diphu Civil Hospital, Diphu. Mane hala abang ke civil pu kalilo, hala ke medical college hospital pu. Hadak si pina bemar so bemar sata. Mane peme un-e refer po ha Dimapur ta ho, Nagaon ta ho, Guwahati ta ho. Lahai non ASDC jongsi MLA lahai pute ba MP lahai pute council cherai un-e lang pu seta. Ba council cheraidet pute hala abang ke itum Ha Guwahati medical college asonsi angton ase kelang un-an hospital selam un-o la. Te non abang ke aning hanghedet. Mo pen ta neli pulo, BJP non Congress non, ha angsong atum ateng si kasuli nang apot, alangtum amethang aphu pen le kam klem ide dak Karbi Anglong along. Lasi bang alam karju pen amatsi lahai ahormu ta chepeme. Netum jongsi power vanglo pute netum kelang ton peme. Nanglitum non MP Kilik along nangli jongsi haidet pulo tangte nangli kopi keklem ponji aphansi kamatha do pon do. Dei lahai henlo ke. Hemprek hangpo. Hemprek hangpo dak lo charli adim meme neli CEM kedo ahut 68 high school, ME school, provincialize tekanglo. Halaso aphi pen Congress ningkan 15 non BJP ta dothulelo, school si provincialize le. Neli CEM do ahut kepangcheng tekang college amukha ningkan 25 lo non, seta lahai ta provincialize thekthe. Si lahai kachesong, lahai pen kachesong pen chenglok si dak akesung non punang itum ke dak ke itum risomar atum ke akaprek kaprek adim si chongdar dam et pi pulo. Dak government pen, dak Assam government, non council government pen lahai varsai pipedet pulo. Si hala nelitum ahut ke neli CEM do ahut ke bang ta varsai pi apotsi along prek adim chongdar joklo. Hala abang ke keklem tang akam lo lahai.